Ya, kembali lagi bersama saya Mail, dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan reaction anime dari Kusuria no Hitorigoto. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah lihat si Momo menyelesaikan sebuah kasus tentang seorang pandai besi yang menurunkan skillnya kepada anak-anaknya. Dan dengan teka-teki yang ada, si Momo berhasil memecahkan teka-teki tersebut dan berhasil mengetahui apa maksud dari warisan si pandai besinya. Dan untuk episode kali ini, kalau dari preview yang kemarin ya, kayaknya si Jinshi bakal diberikan penyamaran sama si Momo dengan cara dirias. Dan kalau dari previewnya kayaknya dia bakal jalan-jalan mungkin, karena episode kemarin kalau tidak salah untuk episode hari ini judulnya adalah keliling apa gitu. Mungkin jalan-jalan di tempatnya Momo. Ya, mungkin. Jadi oke lah teman-teman, daripada berlama-lama di opening, langsung aja kita ke reaction videonya. Let's go. Nah ini nih kemarin, rias. Dia mau di make up. Harusnya nggak butuh. 歴史にはくだらない戦がたくさんあるが、その中のいくつかは渓谷の美女によって作っている。天井人のごとき美しさの御人が化粧なんてしたら、Apa langsung perang dunia? 滅ぼす。なぜそうなる。まったく何を想像しているんだか。お前のおしろいはどうやって作っている。Seperti yang aku bilang ya di preview kemarin, ini lebih ke arah penyamaran. Ya. 油で溶いています。それはすぐできるか。はい、一晩あれば。人士様には少し濃すぎますね。顔を変えられる薬があれば便利なのだが。漆でも顔につければ十分ですが、一生元には戻りません。だろうな。平民を装いたいということでしたら、できないこともありませんけど。Ya kaliin. ではそれを頼む。俺を今と全く違う姿の人間にしてくれ。Oke. Kita lihat Momo bakal buat make upan kayak mana. ただ、やるなら徹底的に。寒い。おはようございます。どうした？朝から不機嫌だな。いえ、人士 Tetap menawan. 一日美しいのでしょう。新手の嫌味か。人士様は本当に別人になりたいとお思いですか？昨晩からそう言っているだろう。なら失礼します。Kenapa nih? Tiba-tiba. Alamak. なんだいきなり。こんな上等な高オタク庶民はいません。今の人士様の服はせいぜい下級管理の普段着。海の向こうから取り寄せた最高級の香木とは縁がないはずです。Oh, baunya ya. よくわかるな。薬草と毒草を見分けるため鼻が利くようになっただけです。議論の乗客の見分け方を知っていますか？知らん。 Gimana tuh? 体型とか服とかか？それもありますが、もう一つ。Aroma? Ah, memang bisa ketahuan. 趣味な香をいくつも漂わせている客は、金はあるが性病の可能性が高い。家畜臭い匂いがすれば、風呂に入らず不衛生。6召喚に来る一元の客はほとんど追い返されます。そういうことは、その世界を知る者に聞いた方が早い。ガオシュン様、替えの衣の準備をお願いできますか？できれば匂いの残っている洗う前のもの。Oh, baju yang enggak ini ya, enggak bagus. Tapi penyamarannya lebih sempurna gitu antara bau dan tampilan gitu. Wow. Oke. Sesuai kata mau. Jika ingin dilakukan, lakukanlah dengan sungguh-sungguh. Ya bau banget. もっと臭くてもいいくらい。人士様、服を脱いでください。Anjir, dipandang banget tuh. 金星の取れた筋肉質な作りだ。
あちらの手ぬぐいを使っても構わないけど、何をするの？体型を変えていきます。 Oh, posturnya diubah emang お bisa? 二人も手伝っていただけますか？ガオシュン様はそちらを、はい。スエレン様はこちらを。わかったわ。その上から服を着れば。 Apa ditambal? Supaya lebih... Oh bener dong. Dimasukin handuk di tengah-tengahnya. 結構な体型にジンシ様の顔がついているのはなんとも奇妙だな。次は顔です。 Oke, langsung ke mukanya. 練りました。これで Ini adalah tutorial untuk menjadi orang burik ya. 目をつむってください。おう。近くで触っても無駄に綺麗だ。ヒゲどころか毛穴も見えない。女の化粧をすればどんなに。 Apa iseng? あった。メイメイ姉ちゃんに押し付けられたやつ。 Apa itu? まあ、まだか。口も閉じてもらえますか。 Dari mukanya muka ini coy iseng. Anjir jadi cantik. どうかしたのか。この3人だけでよかった。誰か別の者がいたら。 Kiamat akan mendekat. どうしたんだ。 Aduh. いえ、何でもありません。痛いぞ。何があったんだ。何もありません。何もないですよ。はい、何もありません。 Pada paham lagi bertiga anjir. 気を取り直して、おしろいで顔にまだらをつけ、さらに濃い色でクマを作ります。 Oke. 黒をつけたし、眉は左右の大きさを変えながら描いていく。余ったおしろいは体の各所に塗ってシミを作り、爪の間にも詰めて不衛生な手を作ります。立派な男の手だ。さすがに白魚の手とは。タコがある。Apalan? 普段筆か箸くらいしか持たないと思っていたが。 Oh dia, kalau tidak salah ingat dia pernah main pedang gitu ya? Iya. Sama si siapa lagi saat itu namanya aku lupa. Di episode berapa? そんなくだらない質問をする必要はない。おお、汚く見える。どうぞ。飲み物か。 Anjir. Apa itu, Cok? なんだこれは。唇を濡らすようにゆっくり舐めて嚥下してください。唇と喉が腫れて声が変わりますから。何が入っているの？数種の刺激物です。とても辛いですが毒ではありませんのでご安心を。 Oh jadi supaya suaranya bindeng kali ya karena lebih nyaring jatuhnya ya. Itu kali ya. 全部飲んでください。 Nah, jadinya kayak serak-serak gitu. 最後の仕上げです。綿です。輪郭を変えるために頬に含ませてください。完成です。 Anjay. Jinsi versi rakyat biasa. まあ、本当に坊ちゃん。坊ちゃんはやめてくれ。それでも2枚目半くらいに見えるのだから元の良さは困った。 Sudah cantik duluan, Cok. 自分にできることは全てやる。 Ih, sedang banget tuh. さーて、久しぶりの里帰りだ。シャオマオ、今日は実家に帰ると言っていまし Oh た。 bersamaan ya sama pulang kampungnya. 明日まで暇をもらったので。ガオシュン様にしては珍しい。 Kenapa? Tenang mukanya, Cok. それならジンス様も途中まで同じ道。 Oh, sama, berangkat sama kayaknya. 別人に変装したところでいつもと同じ従者を連れていてはおかしく思われるでしょう。あら、それもそうね。ジンシ様もそう思いませんか？そうだな。お前が来れば助かるんだが。いかん、ジンシ様も乗り気だ。申し訳ありませんが、私がジンシ様についても代わり映えしないかと。確かに地味な格好の主人には地味な従者の方がしっくりくるかもしれませんが、私も部屋好きの下女として知られている。 Mengelak banget, Cok, si Momao. なら、シャオマオも変装すればいいんですね。それはいいですね。お化粧用のハケや Gantian dia yang dijailin, Cok, anjir. 普段と似ても似つかない姿に Tampak berbeda dari biasanya. Berarti dibagusin kalau dia.
嫌な予感しかしない。お前こそその口をやめろ。それに名前を言ったら変装の意味がないだろう。では何と呼べばよろしいのですか。Ditandan betul aja. 私のことはジンカとでもお呼びください。お嬢様。はあ、格好からすれば妥当だと思います。Jadinya si Jinshi yang jadi pengawal, dia yang jadi tuan putrinya. 睡蓮様の娘のもので、生地もデザインも仕立てもよく、古臭くもない。格好だけならいいところのお嬢様と言ってもおかしくないだろう。何がそんなに楽しいんだ。Yang biasanya selalu bagus jadi kurang bagus. Balik, Cok. お嬢様のことは私にお任せください。よろしくお願いします。ではジンカ様。Kenapa? Jinka. Nah, oh, jangan ada kata sama di belakang. Oke. Jinka ね。それほど気をてらった偽名じゃないが、わざわざ花という字を入れているのが何とも言えない。人種という名もそうだが、男の身はあまり使わない。やっぱり女装にした方がよかったね。Kedamaian dunia. 目的地は花町の手前にある飯屋です。そこで知り合いと待ち合わせよう。Oh, tetap ada yang ngawal. これなんかしかも隠れながらって意味が。Ditahu ya, tetap ketahuan ya sama si Jinshi. 従者が主人より前に出るとはまだまだだな。ジンカ。申し訳ありません、お父様。よろしい。季節柄まだ刃物は少ないな。小遣いももらったことだし、鳥を締めてもらって一緒に煮つけようか。買い物ですか？その格好で。親父に食わせてやりたかったのに。医師としてもクス師としても右に出る者はいないくらいすごい親父だが、何を間違ったのか損得感情というものが欠落している。おかげで本来食いはぐれることがない仕事なのにあんなあばら屋に住んでいる。Banyak sekali tapi tetap rendah hati berarti. さすがにやり手ババアが飯を流し込むくらいはしてくれるだろうけど。Tapi tidak sampai kehabisan makanan juga sih. 何ですか? Kenapa tiba-tiba? なんで黙っている? 別に話すことがないから. Kenapa, Cok? Dia mau nganggapnya kayak kencan kali ya, anjir. 焼き鳥。ちょっと待っててください。Makan sate. 親父、串焼き2本。はいよ。どうぞ。食べないうちに食べましょう。Makan sate. Anjir, jadi lapar aku, Cok, anjir. Mengingat enaknya sate. 香ばしい鶏皮、じゅわっと広がる油。宮廷では食べられないんだよな。食べないんですか？この通り毒はありませんよ。いや。Oh, kapas. どうぞ。どうですか？野営の時のよりうまいな。塩が効いている。野営？宦官は普通武官のような仕事はしないと思う。Dia bukan prajurit ini, dia bukan ini biasa, Cok. Tapi si Momo belum sadar, Cok. Ngiler tuh tadi. ガオシュン、お帰りなさい。氷には触らないでね。柿渋を塗ったばかりだから。坊ちゃんのおもちゃよ。懐かしいでしょう。Mainannya. それで
どうでした？すこぶる上機嫌でした。girang. あなたにしては気の利く提案をしたこと。Oh, sarannya dari si おもちゃ Gosun. があれば坊ちゃんはそればかりで遊んでいたわね。Aha. こっそり隠すと手がつけられないくらい泣いてしまって、あなたが新しいおもちゃを持ってきてはどうにかしようと苦労してた。Mhm. 一つのものに執着する。人士様はそれが許される立場にありませんから。そんなに急がなくても良いのでは？ Pembicaraan tadi itu kayak penting gitu. Penting buat plot ceritanya kayak. Cuman aku masih kurang nangkap. Ya itu maksudnya ini kan, maksudnya si Jinshi punya posisi yang lebih penting kan itu harusnya. 別に宮廷の生活も悪くないだろう。 Anjir, 3 tusuk. 花町の生活よりずっといいと思うが。確かに悪くないですね。自分の意思で出資してますし、与えられた部屋も綺麗なものです。ただ、一人残された養父がちゃんと Oh, khawatir sama bapaknya ya. Oh, orang tua angkat. いや、お前が薬や毒以外のことに気を使うと。養父は薬の死ですから、まだまだ長生きしてもらわねば困るんですよ。よほど有能な薬師のようだな、お前の養父は。漢方のみならず裁縫の医術まで心得がありますから、若い頃には裁縫に留学していたこともあったそうです。それはよほど優秀だったんじゃないか。Iya, tapi diusir. 留学は国に選ばれなければいけないはずだぞ。ええ、すごい人です。天は二物を与えずと言いますが、与えられた人間もいるんです。それは大層な御仁だな。そんな御仁がなぜ花町で薬屋を？運だけはない人だからでしょうね。いくら二物を持っていても一物を取られてしまいましたから。おお。それはお前の養父が宦官だということか？そうですけど。Berarti dari oh benar sih dari keraton sih. 花町式地獄が滑ったのだろうか。親父は裁縫への留学を理由に先帝の母、すなわち先の皇太后に宦官にされてしまったらしい。宦官、薬師、いかん。言ってなかったかな。あれかな。上は宿屋で下は食堂か。ちょっと寄ってって。ああ、なるほど。わざわざ変装までして。 Kalau ndak diserang duluan, Cok. なら花町まで来てくれればよいもの。ん？どういう意味だ？いえ。薬、お前、六商館の馴染みには詳しいのか？ Pelanggan? まあ派手に立ち回る客であれば。どんな奴がいる？秘密です。守秘義務があるので。では、妓女の価値を下げるにはどうすればいい？ Oh, jangan dia tanyakan ya. 不愉快なことを聞きますね。いくらでもありますよ。特に上位の妓女ならば。六商館ではカムロ時代に一通りの教育を済ませます。その中で要望の良いものとそうでないものに分けられ、後者は顔見せが終わるとすぐ客を取り身を売ることになります。一方、見込みのあるものは茶飲みから始まり教養で客を取ります。Jadi walaupun mukanya ndak terlalu ini, dia masih punya skill lain kali ya. 茶飲みだけで1年の銀が尽きる売れっ子妓女が出来上がります。身請けまで客に一度も手をつけられないといったこともあります。手つかずの花だからこそ価値があるのです。倒ればそれだけで価値は半減します。さらに bagian anunya ya. こうはらませれば価値などないに等しくなります。Oke. Setidaknya penjelasannya ada ya, cuman aku nggak tahu penjelasan itu bakal mengarah kemana, Cok. Atau sekadar penjelasan biasa ya, nggak tahu juga sih. Penasaran aku anjir.
Seperti biasa preview dulu. Itu silakan kan. Alamak, kenapa ada benda tajam? Iya, seperti yang kita lihat tadi. Si Mau sudah berhasil meriasi siapa namanya, si Jinsi. Dan dia jalan-jalan di tempat atau di kampung halamannya si Mau. Dan dari pertanyaannya si Jinsi kemarin tentang cara menurunkan harga dalam tanda kutip perempuan ya. Katanya ada hubungannya dengan tanda kutip kesuciannya, sama kalau misalnya udah hamil udah nggak ada harganya. Aku paham maksudnya dikasih penjelasannya kayak gitu, tapi kayak ditekankan gitu loh. Dan aku kayak bakal mengarah kemana gitu penjelasannya. Apakah ada sesuatu di balik penjelasan itu? Soalnya dia anime ini sampai buat 3 episode cuman buat ngebahas itu loh. Apakah ada sesuatu? Kita belum tahu. Jadi oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode kali ini. Jika teman-teman suka dengan episode seperti ini, jika teman-teman suka dengan reaction seperti ini, silakan teman-teman like, comment, dan subscribe. Apabila sudah, silakan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan updatean terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time and dadah.